Mòrag agus an Saoghal Mì-chinnteach le Miss NicFhearghais agus Miss NicDhòmhnaill. Aon latha chaidh beatha Mhòrag beagan bhun-os-cionn. Bha aice ri fuireach a-staigh 's cha robh cead aice cluich le caraidean air an raoin. Mun cuairt oirre bha an saoghal ag atharrachadh gach latha. Bha am beatha aice a' coimhead gu tur eadar-dhealaichte seach mar a bha. Dè mu dheidhinn an sgoil, nach bi mi a' dol ann? Na gabh dragh, bidh na tidsearan fhathast a' coimhead às ar dèidh, le bhith toirt dhuinn diofar ghoireasan agus a' cur obair air-loidhne. Dè mu dheidhinn mo chur-seachadan, clubaichean iomain is leasanan ciùil? Tha sinn uile a' gabhail fois, 's cha bhi iad a' ruith an-dràsta. Ach chan eil sin a' ciallachadh nach fhaod thu practice a dhèanamh fhathast. Dè mu dheidhinn mo charaidean, Granny is Seanair cuideachd? Bidh sinn gan ionndrainn gu mòr fhad 's a tha sinn uile a' fuireach a-staigh. Ach tha dòighean againn air bruidhinn riutha ged tha sinn aig an taigh. Ò, a Mhamaidh, tha an t-eagal orm 's tha mi a' faireachdainn car brònach. Tha an t-eagal oirnn uile aig amannan, a luaidh. Ach tha daoine ann a tha fhathast ag obair gu cruaidh. Tha luchd-obrach sònraichte ann a tha gar cuideachadh uile, bho bhailtean mòra mar Ghlaschu gu eileanan mar Mhuile. Dè tha mi a' dol a dhèanamh fhad 's a tha sinn a-staigh? Bidh ùine againn còmhla a' dèanamh obair is spòrs gu leòr, bèicearachd is filmichean, a' leughadh, cluich is an còrr. Ok, 's dòcha nach bi seo cho doirbh 's a bha mi an dùil. Is stad airson greiseag fhad 's a tha sinn a' càradh an t-saoghail. Nuair a tha seo seachad, bidh cuimhne orm gu bràth a bhith a' sealltainn gaol is caoimhneas do gach duine gach latha.